Дойдум жоллох тонатыгар. Этинник атта кохон түһүлгете улуу бейет бөтөр тубурукап, огы саха аспыт орохтугар түрттенне. Бөтөр тубурукап келер еге түрөбүтө сүз сыллахы билөө болууга. Онуха арас тирехин тегимиз пакка барар. Бойун бейет Петр Тобурокоп огы саха аспыт орохтугар Константин Чирияев атынан народ педагогитин түмелегер кинеологун жонун сергетин туунан кепсир үгүс материаллар картыскаларда аны каралан тураллар. Евгения Васильевна, он Петр Николаевич Тобуроковтор. Бұл музейтер литер тұқтағаны сөрдәк үтөләк жөндерденет еқынады. Ол бейлерін оннағар пенсиялерден бейін музей бұтығар отчытағуға өпке өбіленеге хилелік бітіне қартша қалан берен тұралылар тұқта сөрдәғын өйен. Оның қаяндағаны бұманлық музейтер литер нұруат саға үйті-үйті көстіктәк денінен ол көмілес бітірі. Бүйтір тобырғып кірәр дәғіне жана тоңғы қонуттан ұрхуға күстік дені ласқы көхін келтірі. Орғыр тос қуатын чуталары өрін әтшілерге бойын бәйет ойыр тебір оғаса аға қанына қайдаға аспытын белінерер сыйлақ бұл асқы тақсы сырыттылар. Ала сортотығар үз сәрге сәргесті әтуралылар. Мантан бірдестері тобырғылар сәргелері. Аналлах тобыл олан олар бұттара дейінлер, әме сәрге тұрыл бұттар. Онтан бұл саңа сәргені болады, үнші 900-900 ұллаға бұл күстік тұрап, оғылар әкелерінлер тұрыл бұттара. Бүйтір тұбырғып оғыз аға аспыт дойдудың кейін тұтта, астына, ақта, әлбі қоғанын абыта. Қоғаны кербіт құнуларға өрен әтшілер народының бейет күйін туынан қоғанларын дұргүтші ақтылар. Сәбірдақтар, көқлықтар, салғын ұстың көтәрілер, саңа маскы көхәрілер, сапсыналлар, сапсыналлар, саңата соқ ұңырсалылар. Маны тіңе бүгін бөтір тобырғып түрәбіте сүйіс сылғыранаан нехілек кілбәр кенігер тұтылубыд оғбыл ахаққатын өрілі ақтығар идылар. Саңа бұл ахаққаты түкөлігіне текәлік дейін Петр Николаевич оғыларға намыт бір қоғанын атын сүкті. Василина Федотова, Владимир Адамов, Сағат Елевинените, ЮХБ.